Jadi sinelida ono ani pipe yang jama te kroma te vicini EMS MDC o era kan imui morona ani pipe yang jama te kroma ya paru te ju an biskango asal tonai ani tako te pupuk sol jotono ani hamjama te kroma ya paru ini yang first time all yang mengawas software. Jadi MDC, honorable MDC, koni amsai, akhir uang finance dari kawasan itu pun finance itu ramai yang dibangun software. Mulai ke katong ka, mulai katong toka, nerabai malai. Ini ang omong ngesai musuh. Jadi edisi जों बबाग्रानि नेतृत्वे लराय खालायबै जों ताबो पावाराव फायखा जतन खातम लायखा फायफैना आं सानि मुसलमाननि केहायसि अमसों बोसकांनि जवानो दैबो ग्राक खायनायनि बागै गायसाया प्रिसेट रखसि बोसकांगो जोंनि ग्रेटर डिफारेन्ट बबाग्रानि जे इमान बोनस जारनानि बागै jotono kabaksa kelaiwi ya berbaksa kelaiwi sembus kanggo ma agonai kisah bisa ansi senang sanai cai tangkang kisah bisa sabai sak kok pangai mai ni rono sem maka tilai tani ke cikong meko isu umum wai cini do paham ya nije bekti gotono torza lai tongkang ke cini bobagra nije imang bono sem Logeronai nei wang somani ozaga sensoi me kanai hai bangui jotonu bekak kuar bai wang som lai gui nini jakunu samang tang thani bo dea lai kang ke sekangi simine alocona khalai ni nanai ongkologo pona omahai samang tang oni saya omahai roke irrigation tui lai yaui sini je mission bobagrani je imam promani Omono sini जों नाहावै गोसोखांथाव मा आगौनाय जों दिनै एडिसि एडमिनिस्ट्रेशन चालौनानै एडिसि हाफां चालौनानै बारजामानखा जोंनि दाखौ गोबांमा जों गाय इलेक्शननि सिगाङाव फाया दं बिजेपि आइपिएफपि सिपिएम कंग्रेस दिनै जों पावाराव फायनानै यागुल' जों बर'नो तैदल नानि दायित्व बुमानखा जों बर'नो बुमान हावनाय जतनो आसकेसि चिनि बबाग्रानि जे थांसानि इमान सक्सेस होनाय जों 100% ची जों बबाग्रानि लगेबो पावनानि नांनाय अमसि चिनि सामननि नांनाय बो थांनायाव बिजेपि फारखा सिपिएम फारखा कंग्रेस फारखा ono जों wan solayawi bahake जों जोंनि लगेबो तो माने अमो जों साथा लायै चेष्टा खालायै मा बुजावलायनाय मा सालायनाय जे ग्रेटर डिफारेन्ट कनसेप्ट न तेबो क्लियर के बरनो सावै तेबो बुबाग्रा जोंनो बोसोर खामजाक जोंनि डिपार्टमेन्टआव बोसोर खामजाक अमद्रनो बोसोर काहा के सालायनाय ना ताबो गोबांमा Sini di perasaan lokal, bobagrani egeco, agi kok saipeni roni, boni kok boni awas, tahu gelung norongui tonggu, borok tahu busina di cengka, asa kelayu bus kangwati busina, omos sini daito tongnai, neroni daito tongnai, borno busawai nahonani, jeng tahu neni edisi hapang thainan yagulo kisah bisa zesini edisi hapang ni rang tongan edisi dikana kisah bisa samang thaiman ni jeng suluk mana ada kawasan joto disai klok kelajak bigra sogya omahai no seng thainan ni nana positif pan thainan kongres pan thainan BJP pan thainan omasi cini bobagrani nahor जे उक्लॉक हंसलोजांनो संति सानाने जों किसा सौग्रो हंके जों मा तंग्रानाय
जों पावार फाइहा जों साम खायबायनि अमो जों सिनि सिनामाने हाइरडनि जों वान सुलाय खायके जों थांसानि लामाव तावन हिलाय दंमानि दायदिनो कब्रगै थानाय हाइबांनि जतनो सुदु कायसा नसि मानायनाय बोबाग्रा नमासा थांसानि लामा थांसानि कनसेप्ट बाहायबो अमो सिनि जों माना हरनाय आं बकवान saya जतनो हाइ पाइप्लाया हमजामा दै खुलुमनाया फारो जोंनि कायसा बिजित खायजानाय दङ आं जतनो हामबाय खुलुमबाय।